empezando a llover. Se largó ahora. Llueve a cagarse. Siento las gotas que me pegan en el guante, como si fueran piedritas. Ah, no, es una guasada lo que llueve. No se puede creer. Si voy a una estación de servicio voy a parar. No les puedo explicar lo que llueve, es impresionante. Está aclarando, tengo esperanza de que pare.
hacer es quedarme detrás de estos autos y usarlos como escudo. Me quedan menos, carajo. Tengo uno solo ahora adelante. Si te dobla, cagué. Increíble lo que llueve, cómo está inundado el camino. Tengo una camioneta detrás, como los tres vehículos. Los únicos tres vehículos en este camino. ¿Dónde carajo estoy? Será esto St. Davis. Una estación de servicio, tengo que cargar nafta, así que sería lo mejor.